Hurian itu hatta nahi naholoangan ibagasan Kristus Yesus Tuhatai songoni manang hamu sude ruas ni HKBP Pasar Minggu namangi huton parmingguon melalui live streaming horas madihita saluhutna tapuk kama parminggota di bagasan tikion marihite-hite ede Marede mahita sian bukuede nomor 385 mamukka mai sian sada rodi 2. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Di horhon haporsuhon nami na satok kini, jalan na naing ido hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saleleng-leleng na tuhami, hami akan na sotumailihon akan na tarida, akan na tumailihon akan na sotarida, ay na martikido anggo akan na tarida, alay nasa leleng-leleng na do akan na sotarida. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan di bata, asi maroham di hami, ay daktar baik kami mabay manangaha, molo soho dongan nami. Di bayni, sa leon madihami, roha banua gijang, asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon lomo ni roham. Say dongani mahami, asa mia kami di bagasakko, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mapatik ni debata, ima natar surat sian sada Korintus 15 ayat 50 songonon mahatana. Opehamu akadong aku na hinaholongan, marsi hohot jala somuba-uba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani, ay diboto hamudo dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Ima sahat na atong rak martangiang mahita tu debata asa di pargogoy hita lahu mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulaw nau bartu patikmi. Amen. Tato poti madu sat tanda godangi
tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar, parasi jala pertalup ni roha, jala na basar doho, say marpangulahi maroham midahami. Di bahini, say sama sude dosa nami. Dangadong nahupangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahupangasahok kami, tujulom. Di bahini, pasonang jala apuli mahami, akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilujay ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalesay akka pangalosim. Alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatan yang diginjang. Amen.
Tajaha mahatani di bata, ima sian buku, poda sian Raja Salomo, bidu 10 mamuka mai sian ayat 10 saat rodi 20, tajaha ma margati sore. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asa sere, jala tagonado mangomo roha hapatason asa perak. Dalani halak partigor mandau dosian hajahaton marhamaul hosana sandiri do manang ise na mangaramoti dalan. Matua gijang niroha do patujolo ni hajepolon, jala hati bodiri patujolo ni hatinggangon. Dongonando na serep martondi rapdot alak na dangol asa marbagi tabataban rapdot na jukat. Manangise na marateateon hatani di bata, jupangan na denggan, jala halak na marhaposan tu Jehoba maruli tua. Ima sahat na. Martua do halak na tumangihon hatani di bata, jala no peopsa. Amin.
sahati dakkon maha porsiaw tai, songon nahina ti dakkon idongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anto di porbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu dari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah amanai, pargogo na suhatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panhala Kristen akan na badia, do di hasesani dosa, do di hatai na madok, mulak mangolu do sogot daging halak nang mate, dot di hauluan na sorasuda. Amin. Tabege matikting sadarion. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 10 siadung Trinitatis tanggal 23 Oktober 2022. Topik minggu, manau naporsuk songon si huton Kristus. Kosong sada, pisah sambut padita. A. Di hari Minggu naro tanggal 30 Oktober 2022, patu paon ni huriata ma pisah sambut pandita Matiar Sitorus MTH, dohot pandita saur pangihutan sirait STH. Acarai di Uluhon Distrik Walu DKI Jakarta. B. Dung sipul acara sian gereja, di Udutima acara pisah sambut di ruang serbaguna. Pina botohon mat asaro akka perwakilan ruas Dewan dohot seksi. C. Di Minggu tanggal 30 Oktober 2022, papungu pelean tujolo dohita di Parmingguon Manogot, Arian dohot Botari. Ima si pasahatota tupadita Matiar Sitorus MTH, songon hamoliateon di Pakobasion Nasida di Huriata. 02 Partangyangan wilayah. Dagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu partangyangan di hari Jumat tanggal 28 Oktober 2022, ima wilayah 10 pitu. Asareta maro tu gereja, jala pinangido maasa suder hitaruas mangihuton partangyangani di Bagastabe secara live streaming. Asaria mahita mandohoti partangyangani. Jadwal partangyangan wilayah boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita. 03 Dewan Koinonia seksi ama. Dung sidung tiktingon tabege masosialisasi sian panitia parheheon ama. Dewan Marturia seksi Zending, patu paun di seksi Zending, penutupan partangyangan Zending di tahun 2022 won, ima di hari Sabtu 20 sia Oktober 2022 pukul 10 sia WIB. Di Pangindo tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dot ruas, natar jauh Pakobasion, Zending, asaro diacarai. Partangyangani dipatupa di ruang serbaguna HKB Pasar Minggu, tiktingon ma nagabe udangan dihita. 04 nambar bagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pada bagason ma, Joshua, Martua, Nugraha, Sianturi ST, anak ni amata, Wilfred, Sianturi SE MS.
Tubuh ni Inata Natalia Roswati Valeria Borusi Manyutak SE. Alamat Jalan Pembina Raya nomor 327, RT 02 RW 05, Pengasinan Rawalumbu, Kota Bekasi, Jawa Barat. Ruasni HKBP Maranatha Rawalumbu. Dot Orwana Dr. Natasia Puan Sari Borusihaan. Boruni Amata Dr. Desman Sihaan MARS. Tubuh di Inata Prista Borusiadari. Alamat Jalan Kepala Puan nomor 7A RT 10 RW 03 Jagakarsa, Jakarta Selatan. Wilayah 10 Tolu. Ruasni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasumasuan Patu Paun di hari Sabtu, tanggal 20 Oktober 2022, pukul 8 WIB. Di HKB Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 05 Ruas Namonding. Di hari Sabtu, tanggal 22 Oktober 2022, Nunga Jumolomonding Inata Rosmina Boru Sihotang, umur 57 tahun. Nahina Baluhoni Amata Harun Atanasius Purba. Alamat Pesona Kayangan Blok CP 12 Depok, RT 03 RW 27, wilayah 15. Tatangyakon ma asatibu tarapul keluarga namarsi taonon nani. Tikting nasoji nahahon dot parhepengon ni Huriata. Boi mata jaha di tikting naung di parade Huriata. Songoni matikting dihita di bagasan Saminggon. Kami persilakan kepada perwakilan dari seksi AMA untuk menyampaikan sosialisasinya. Salam. Awison Marguar Kutur Sinaga mewakili panitia Parheonama. Mau persangap kami amang padita Tambun do sudiaka amang inang situanami paralado sudihamu ama ina do akan aposo na walongi amin na dong di bagasan Huria Sedarion. Partengojok kuson ima nalaho mensosialisasikan acara Parheonama. Nian nunga piga-piga hali TBG di bagasan Huria tahun baik di kebaktian pagi, siang, do sore, rencana-rencana nabinaan ni siama. Alai kotong do pasingotonon asa tong hita boy partisipasi hu na tu sude terlumobi tu sude hita aka ama dohot termasuk ama naposo. Bolo Parheon tahunon seksi ama babai Parheon acara Parheon puncakna ima di tanggal 10 November 2022. Dohot tema sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Merdo mutusi nunga dibayan seksi ama aka rangkaian acara mulai piga-piga minggu nasalpu. Jadi bodo jahon okura disonsong di marangkayani. Na perjolo bolo acara pertandingan tenis meja nunga selesai be finalna nunga dilaksanakan natuari. Nunga habotoan ise aka pemenang nado aka juara. Sadarion tanggal 27 Oktober ima pertandingan futsal arung do piga-piga peserta disi. Na berikutnya bolo tanggal 20 Oktober adong menon pertandingan catur antar wilayah. Na berikutnya bolo tanggal 6 November adong ma cerdas cermat Alkitab dohot budaya Batak. Na berikutnya tanggal 12 November adong ma dibain panitia ima sebagai sumbangan manang donor darah. Bolo ni datulun panitia Radedope Majalo manang bolong akan mendaftar
budan non di pasat tu panitia masing-masing PIC na adong do di buku acara ta manang di buku titing dia haton asa buit tabereng di sionon terlumobi tu hamu ka amanami dohot amanami na poso na berikutnya bolo na dua acara nai ima malam kesehatian ama dibayar monan tanggal 5 tu 6 November anggota tempatna boy ma detailna ali acarana direncanakan ma di puncak jalan menginap dodisi. Na terakhir acara puncak song norot nakin hima tanggal 10 November di Huriaton. Tung masai Arab dotong rohanami panitia tuamu sude. Dakolan amado ina bena perlu radison dakomot amado manang amana poso. Tuamu beka inanami ba pagdon nami mahita berpartisipasi di son alanon nang peguarna perheonama sudah do hitano punasa. Jadi songani mana boy sosialisan hami ba pagangir nami tu hita sudah tu hamu kadamang dainang asatong didukung hamu tarumobi di Tangiang asa boy merdal do dengan sudah acara tahun mulai sadaro satu akhirna anon. Mulai tema di hamu mulai tema di hita horas.
Parete mahita huhut papungu pelean.